ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ 3 ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯆꯍꯤ 13 ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯗꯤ ꯃꯆꯦꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ, ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ, ꯃꯇꯥꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯩ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯐꯛ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 2 ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯍꯣ ꯏꯅꯝꯃ, ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ? ꯅꯁꯛꯅ ꯅꯁꯛ ꯐꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯕꯣ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯏꯅꯝꯃ, ꯅꯁꯝꯒꯥꯏꯁꯤꯅ ꯁꯥꯡꯂꯤꯕ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ." "ꯑꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃ, ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯁꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯦ." ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯥꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯁꯦꯅ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ?" ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯏꯃꯥ, ꯂꯐꯨ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯔꯒꯦ." "ꯏꯍꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯐꯨꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯐꯨꯁꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯄꯥꯕꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ, ꯍꯥꯏꯔꯣ. ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯔꯣ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯛ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯄꯥꯕꯥ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯥꯕꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯕ ꯂꯐꯨꯁꯦ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ." "ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ?" "ꯑꯩ ꯂꯐꯨ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯍꯣ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯁꯦ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ." "ꯏꯍꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯌꯥꯟꯒꯦ. ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯒꯦ, ꯏꯆꯥꯅꯅꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯅꯅꯕ." "ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯅꯊꯥꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯄꯥꯝꯖꯔꯦ ꯄꯥꯕ, ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯏꯇꯥꯁꯦ." "ꯍꯣ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤꯗ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯔꯦ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯍꯟꯅꯤ, ꯍꯤꯞꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯤꯞꯍꯟꯒꯅꯤ. ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯝꯗꯥꯏꯗ ꯄꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯀꯣ. ꯄꯥꯕꯥ, ꯃꯤ ꯏꯇꯥꯒ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯛꯇꯅ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤ. ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯏꯇꯥꯁꯨ ꯐꯝꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯤ." "ꯂꯤꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯄꯥꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯤꯒꯅꯤ." "ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕ?" "ꯄꯥꯕꯅꯅꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤꯅꯦꯍꯦ." "ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕ ꯀꯣ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯨꯀꯣ ꯄꯥꯕ." "ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯈꯨꯂꯪ ꯐꯪꯉꯛꯄꯗ ꯄꯥꯕꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯏꯜꯂꯨꯀꯣ." "ꯇꯜꯂꯤ ꯀꯩꯁꯨ, ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯁꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ. ꯃꯥꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯔꯒꯦ. ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯩ." ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ, "ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯒꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯎꯔꯣ, ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤ." "ꯐꯔꯦ. ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯁꯤ. ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯥꯝꯂꯨꯔꯒꯦ." ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯐꯛꯇ ꯏꯟꯊꯤꯖꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯧꯔꯤ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯗꯤ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ? ꯑꯩ ꯉꯁꯥই ꯐꯛꯇ ꯊꯅꯝꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ." ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯥꯕు ꯀꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯕꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ,
Hai, Thoibi, kaidaurage ima sida laiye. Ngaihak ngairamuko ai loirabani. Leiramo. Sanatombi makha tana sajik phanba hawi. Ngaihak pallaba matungda loisiladuna yumlomda changlakpada Thoibidu mangol aduda famduna hik kaptuna leirambadu ubada Sanatombi prap Thoibi ki nakta changsinduna. Haima, Thoibiya, nangbu kaidaurage? Thoibi, kaidaurage me nangbo? Nangna kaplibadu bukarigino. Se, ima da hayu se. Kaidaurage ba nangbo? Ima, aigi ita se ingo. Kana na taurumino. Aina di fakta fazana thanambani ima. Kana na toinu shibo. Haima, adubu kaidaurage? Haima, sidi loina moledana. Sanatombi na life de biadu lauduna hairai. Se Thoibi, ima wa haigise. Sigi damakdane kappa haunade. Ima sengna amot base taithoke. Se kapkonu se. Ima nane sit nana taithoke se. Asom yum thangnabagi loibane hui amubado ngasai maning asida la'amani. Manane soidana chenba oirangani. Hayeng khaidine mana laklabadi imana tangi. Ado nang kapkonu ne. Yarise. Aina thibada phangdabado. Ai kyam pakhali khangbra. Ima, ai yam pakhali. Ai heng khai sanabaga amta thore. Ai kanamtaga sanaroi. Imana ne cheksina thamge se hayeng khaidi. Ado nang su sanarubagi na khongna khuto loina mole. Nangna ne charawana bani dana imana ne chakha ambani chathoro. Sanatombi na Thoibibu themjinbire. Makhud hamtoklaga life dibi adubusu makhud oina aduna konduna punna mamaga changminakre. Asomna chahi kaya ama haukhibana ngasidi Thoibisu laisa mapung phare. Mama Sanatombi gi mateng pangle mapa chawbana langpai chatuna sel tali. Mama machana imungi kupnong puminari. Chahi kaya haukre haibabu Thoibidi ngasisu magi mata life dibi adubu thadoktri. Chahi yamle masana khangjai adubu thadokpa ngamde luna tawzari. Ahongba nairakpagi tung inna mama nasu kayarak chaire. Hai, madugi matam hele. Asomna phana yamna ngangle adubu Thoibina tasinade. Yamna nuksizakre madi mata life dibi adubu. Nongma numit amani Thoibidu mamanabi amaga turelda ising sokpu chaluba halakpagi lambidani wari sanaduna lakliba. Mamanabi langlena Thoibiya, nakhoi paba langkhai chakhibadubu halaba. Halaktrida mathangi chayoldagidi halakpa yari hai ekhoi manadi. Ado Thoibi, horen numidang wairamdo adudam tathoro. Kaidawdeba numidang wairamdadi. Horen ne chingaromda san hoiba chaluse. Ekhoi chinglaisu yaungninge haibani. Ekhoi mam tawraga chalusi kaino. Adu hairaga nakhoigi san arangbido kai chakhrage kuire ukhidaba. Kuireda ekhoi arangbidi laikidaba. Kamaina akhoi amta khangodeda. Imana ne ayuk ngana hogalakpada siraga adum leirame hai. Nuaite ne noi arangbido mabuka yam phabani. Phare ekhoi yum yaurabanina ai lehorage nangsu chalo. Ado horen numidang wairam thorakpa kaungnuko. Hoi kaurui thorake. Numit khara amasu hauki. Sanatombi na hidakpu adu semba loiduna. Chawbana phamliba adugi nakta puraga lai. Chawbana. Hai, Sanatombi nachanupidi kadai laikhre. O awang thangbagi langlendo laami. Moida ngahakta chatluge hairami. Magi luhongbagi wafamsina nangsu yaninglaba natro. Nachanupinadi kari hairi. Magi wabu kaino. Aikhoina sinbiba asina magi arepa oirabani. Yaba tabani dana maswa. Aikhoisu nongmugi chahi henkalakpana. Ahal punsi oirakledo. Aduna magi arepa ma tabirage na khanna. Chin puthakribado ngakladabani. Maibungodo matang hingjaramlabadi kayada nungaigadabano. Haukrabadi haukre. Karibu tawruni. Machanupa sisu lekai mina hainaribasidi hotnaba kalli. Matan chubo oide. Apangba thabak suduna langphai chatuna. Ngamna nabu hotnaduna. Mama macha si hinglisinidana. Sum khanjiluragadi makhoi paba. Matamse tasingna haukiba khanghaudeko. Aikhoi Thoibina makhoi pabana leibirakhiba laifadibi asiga. Sanglaba chahi kaya loinaraktuna. Ngasidi mapung marei pharadana. Ngasidi ahongba kaya laklibase. Laifadibi simadine. Thadoklu sungya heng mayade. Laifadibi si khaktanati. Magine bo haiba mapot mache. Aikhoina thonbibase. Phajaba phajadaba
yam cheksinna luna nana thamjai. Laikai asidasu masak matau phajabada chawbagi machanupi bo haikrabadi loi. Langphai chatminaba marup mapangsingnasu nacha ningol ase imau oijaragi simane wari ama oina haine. Adubo thainadagi hauna marup oiraklaba ibomchagi machanupa asida thajaba taredana. Chawba amadi Sanatombi machanupi Thoibigi angang oiringai matamgi amadi chawraklaba sare pharakpagi nungsiba wari kaya saminari. Matamsu sum haukibana hayengda ngaire Thoibigi luhongba. Hayengni haiba numidang aduni. Thoibido magi phamungda mana piklingaidagi loinajarakpa laifadibi ado mathanungda chetna konduna o khongna kapli. Mama Sanatombi su tawfam khangdana nakalda famduna leiri. Adubo amukso haire makha tana. Thoibiye nasase loina sontharani ni henangbo sese imana hairise bhab tabro nangbo taibang miyoiba aikhoise taibang palase nongma natraga nongmudi soidana thadoklaga chanakhigada bangaktani ahal akongi wa khaktani yengo nangi nata lai phadibi adusu nanga kainaba matam yauraktuna numit ase laklabani. Thoibi kapladuna hairei asukui chahise haiginakta aina luna tawsaduna babana ahanba daibirakpa numit adudagi ngasi phawba aiga loinarakpani ima. Adubu Thoibiye masidi ahongmana purakpa matamgi khongchani yengu nang aikhoigi mapok asina taibang mi oina aduga nangi nata asina laifadibigi mapokni isingda leiriba nga miyoiba aikhoina phaduna charibani magi mapoknani sese imana hairise tause imana ngarang haibado madu pangthok matamse sum thengjelak nang pabana nangbu chak chaminagadabagi ngairibani chalo ichadi maram mokpani. Thoibi su laifadibi adu konduna kapayaba kablurabagi matungda laifadibi adu puduna makhoigi maningda hauriba lafu makhong aduda puduna lagli. Mama Sanatombi su matung ilaglami adubu lafu makhong yawnabadi lagtre. Thoibi laifadibi adu lafu makhong aduda irenjana thamlaga maso phamtharaktuna kaple. Ita laifadibi ngasidi ita nanga kainaba tarirako aibu waroganu ko ita laifadibi aibu waroganu ithakta iche leite nangna na hutsilakpani ikhada inaw leizade nangna pumnamak oirakpani adubu ngasidi nanga kainaba tari pamda aihakna mafam asida nangbu hundoklaga chatpa tari nangna lonthoktabi laifadibi oijarabasu nangse aigi khwaidagi chanajabi itane. Thoibido lebakta mamaido luktaduna higi kaptuna laikre phanayamna kuina kappi laptakna maningi thongjilda Mama Sanatombi adusu leptuna leibadu yengba ngamlaktra male mapi taithokduna imung changkhre. Thoibina mamai luktaduna kaplingaida numidang oibagi amambagi marak aduda tongana lafu makhong aduda mangalama phonglaktuna Thoibida phaurakli. Thoibi luktaduna leirambadagi mamai nongkhalai lafu makhongda mana thamkiba laifadibi ado mamit ka tagup chinbal aduga nokmi tawduna angakpa ama oina sakpham amada Thoibina ure adubu Thoibi masada akito jungba karimata phaude mamitasu mapi sinthaba lepte lonthoktabi laifadibi ado momon noktuna Thoibida nungsina kauraktuna hairei. Ita Thoibi ita karigino na hakna aduk thamoi sokna kapliba kapkanu ita kapkanu ita laifadibi hayengse haigi luhongba numini maram aduna ngasi ahingsida nangbu kainabidai piba lafu makhong asida hai laklibani adubu aina mafam asida nangbu thanamluna ikhong ase thangdoktuna chatpa ngamdre ita nahakna taibang miyoibani aduga aihakna laifadibigi mapokni laifadibi aihakse khwaidagi mapok phaba laifadibini ita nangi laifadibi oina aina itagi nakta sukuiba chahi ase lirakpada nongmada itana aihakpu tathi tawoina tawbirakhidi aibuna hakna kayada nungsibiba kaya cheksana aibu senabirakpa aina kayada penjaba adubu ngasidi matam loiri aisu anawba mapok ama oiduna chatlagi ita nangsu nungaina layuko. Thoibidu hena kaplinglakle wa ngangba phawbo thoraktre laifadibi aduna makha tare
Taru ita nungsibi. Nahaki thaujal haiba amadi minungsi chauba. Phizet phigaina saba laifadibi aihak matam sangna cheksina nahakna thambirakba. Ita nahak kumbidi atangbidi. Ngasi aikhoi ani kainaramdai asida. Aina karigumba ama nangonda tamlagi. Haigadoriba wa ase munna taro. Taibang miyoiba nahakna malem asida lairiba sa uche jiba singna khongba. Uchek singna pauzil oina khonglakpa khudingmak ase taba ngambagi pangal piragedo. Nata laifadibi aihakna nangi nafamda. Adubo aihakpu thengduna kappusu thadoklodo. Nungai yaifabi uyuko ita. Asumna laifadibiga Thoibiga do aroiba numit oikre. Matam khara haukrabagi matungni. Thoibi chakhumda chak thonglingaida manempok tombina mapandagi kaurakpa tarai. Bema, Thoibi, nangbu tabro. Ising khuzai amata puthora uni he. Thoibi so hairibadu taraduna ising puduna thorai. Ima, ising haibado sida laizarese. Kadai piro o imada. Nungsa sisune onthokna yakni hek sakre. Aikhoi gi bukari insang thonglage. Ima, ngarang ima na malamba monjawbido adudo kangsoi thongi. Imai pema haurani da adudia. Aikhoi ani khaktama ngairabani ni he. Chaka do ka hena yamna thongjilunu ko. Khoi ani gi puk thangadaba changa do yenglaga thong. Ah, ibungo sune numit phana yamdi hala oido orangani. Hoi ma. Handa khara kuirakani hairami. Aduni do. Ima icha ani khakta ngairabani ni. Aduna ne haina singna pansi do. Hoi ma. Chakti lori chatho sira. Yare thiru. Sari ngai da ne chatho horasi. Ayuk yenda anganbani nongsu thili churi. Thoibi ayuk ngana haugatuna ningang phamduna mangolado wainan thogli. Maning hanna sum tairakpana magi tung oirap hangoi ama khongladuna fan chongkhalai. Thoibi do khajik khangi tawi adubu khangbade taw hodre. Thoibi hangoi aduda onsenduna asumna hairui. Is khangi bu tawini idea. Se hando se aiwai tairake. Hangoi do mafam aduda amu fan chongkhalai. Hangoi aduna Thoibida sumna hairaklammi. Mawa nobi nasaksu yamna phajai. Nangna tairiba mangol asisu nahakumna hek phajai. Thoibi noglaga. Haima, nangsu phagiga tawbadi yam hairidana. Asengbani ne, nahangkai aidi ne, maningi pukri asida kuiringai laithore. Kuirabagi tungda ngasina ne, mangol asida karakpani. Ado nahakpu kari ming kaubage. Aigi mingbudi Thoibi kawe. Ado nahak chalo. Aise, imana haugalak jingayda mangol se taibalo shingatabani yelanu. Nangsu kadaida no malay zaruro. Pare taiza hauro. Ayamu pukri da jakrage. Hangoido pukri romdo pan chongkre. Yahaurakpagi koro kurumba thorakpa manem tombina masaidagi mamaugi mataw adu thongjildagi lumlaga lona yenglibani. Mamaugi matawdu urubada manem tombina thabak yaire wakhalda khalli. Karino ne? Aigi mawasiba. Ainadi masak mataw mabuk mapaw phajai haidan asuk chawthokjaruriba. Karino? Tombi aigi imit asida yahaurakpada uriba sibu karino? Nate. Tasengnamak ngawba haibadu sumaina tawba jala. Is kamdongni side. Thoibisu wai taiba loiraga imungda changlakpada thongjilda manemna uyungumna leptuna leiramliba aduda. Imadi hogala edana. Ngasidi aisu yahau khara thengdokre ima. Aduna hojikta wai taiba loibada ngairi. Sumangsisu nungsina thili ngarangdagi leptrabanina. Leikhom ngakta ngairabani. Chatpada phajana yenglaga chatpiu ko ima. Natradi amuk tushindana sokani. Hoi. Thoibine hek thokibaga tombi mathabak yairaga sole. Karino? Handak tombi aigi imita uriba thawong singa sibu. Masibu karino? Hanasu khanghaudaba gumto. Ainadi masak mataw phasai. Mabuk mapaw phai haina khalluriba mayam masika. Heibu lekai mamang asida muthokna chokpa nangadawrida. Nade aibu mama mapada hairurasirane. Hais. Natragadi fattaba soidana tarani. Hanadi mina hainabado. Ai inasina nongmata hapchiludabani. Tasengna ngawbajanidana. Tombi mamau nupigi khongthangbu kupna senaba haurai. Magi mamita Thoibi angak thawdok ngakta thengnare. Tombi matha yamna sarami.
Machanupa halakpa ngaibada awaba ama oirame. Numit kharanigi matungni Tombigi machanupa Ningthem Thoibigi na mapuroiba Ningthem langphai chakhibado halakle. Nongma nini haukhre Tombisu Thoibigi matangda machanupa halaklaga loina tamge khanna wana ngaibani. Ningthem halakle adubu Tombi mana haigadoriba wa adu pak hekta ngamlamde. Adubu numit chuppa khanba yaba khalaga wafam adu haudoklagi khaladuna Ningthemna Sangolda charu kaklingaida Tombisu laktuna famle. Tombina Ibungo Ningthem charu kakna khumlai. Kay haige Ima nangonda wa mata haige haiduna tawbani. Hekta haibiyo kari wano. Aine wari se he haudokpada aise phattabini khangadawrabra karin. Ima sune khanphamga mata he khangdre. Kay wano adubo Imana hainingdibado hekta haibiyo gadawrage. Tombi makholgado khajik tapthaduna. Ibungo mause nangi nupi ese Thoibi bura hoi Thoibi se aidi hanadi khanghodre mata ama tawine made is nang leitringi maraksida magi moong matawse imana kari haigadabano haiba khangdreda. Ningthem khajik noktuna kaino deima imabu namong nupi se yam pamjai paba leiringai desu hainarami haidana yam haikidaine amuk pamaktraba hai adugi nateni imana haise nangbu hojik mawase amu mirol tadabagum tawi madubu nang khanglabro mathan khakta wari pangsada sai gyan tade imasu chakhum daga se lebak makhada chatpa kakjenga su uraga mathada pangukto noi imane matha se mai hore ko adugi bu imana wa oine hingali du butandra kakjeng du da nokningba ma yaramani aduna noi yoramni dumai ko khandu ga doragi ma nate ni he kakjeng du da nate ne sidagi hele ba kayani aina thengnari base naha nongma amasu ya haurakpada mangkhonda hangoi ga bo onsina duna wari sanara mini mathanta noksu noi ibungo nangbo imana hairi se thajadrai wani ima ai imana haiba wada thajade haiba nati adubu kaisu leitaba wa macha aduda ngangnabadu tanbagi wani ibungo Ningthem nang imana hairiba wase thajadaba tawgon hanadi imabu na mause yam thagataine lekai sida masak mataw phajabada lamba pabinaba leite kainasu yam hairamdaine amuk pamaktrabo na mausiba hai aina haibadi mabu pamaktabagi nateni he ngalinge asida mayung nimida hairaga natraga ahaiba amaibi kauraga amuk tangdi khurum thokse haibra ama tawdaba yaroi ni bungo aina ne ngasi nangonda tamliba mayam ase lekai gi mi singnasu nimphu ngangnaba haurabani isa amakta hanglakpa yaurabani ni he ngalinge asida ne section hawna phagani khali imadi ngai khoda ima masadasu karino kamdobuna wahi amata hangom thokjo jingnari haidunabu mibu hekta angawbani haibadi nungai roidaima kaino ne masiba angawba mida nangawbra haina hanglubada angawbaduna ai angawbani haiduna hairakadro adubu ima migisu mama maba haiba ama leiri imaga aikhoi anina sanari base aikhoi khaki oiba khanjinbagi wani makhoi ima hoi paba khoi moina takradi nungai kiroi haima aisu imause mathantani icha ningol dawna yamna nusina khanjakrabajani adunabu phibam lusindringaida ngalingai asida karino tawba yabadu tanasi haibani ne ima masigi wase khara tapna oina khanarase ai ngahak leiraga konungda kaga dawribani wahai simaga hairamlaga Ningthemdu changkhre machanupana changkhiba aduda yenghoduna Tombi thawai wana sulhawi aina nakhoigi damakta phananaba asukemna khanbase makhoina khangdriba karam tawni side asumna Tombi mamaugi machagi dama wakhal wajarame thawai wajarame mana hairibadu Ningthemna thawaidaba adudi tawde Ningthemsu munna tai aduga mamabusu themjili Ningthemna matam khara haukraba matung Thoibido numidang wairam khulgi turel leiriba aduda pullama paiduna ising sokpa laklame khulgi turel adu ka hena chawbo makna tragaso irei naina chenba turelni turelgi manakta wa marang kaina hawi khuladugi mauna halai sabi kharasu ising sokpa adu makchane adubo turel maphamasi yum yamna tadabanina mi ichikchi Thoibina halakpa matamdu numidang wairam oiraklaba kane hanadagi ising sokpa lakpa nupi khara amasu ising soktuna chatnakre
Thoibi mathanda ngai hore. Thoibi su ising soke haiduna turel mapal aduda thaba nunga chawa chawa aduda kumlaktuna nonthaduna ising soke haina nonthabaga turel mapal da hauriba ujaw adudagi kwak amana khonjal yakna lakna khonglai. Kwak kwak tadaba sing ta hauro khangdaba sing khanghoro. Afaba kwak ai hakna purakpa pauselni. Turel asida mafam kadaidagino khangdana turelgi ichel asida irei mana puduna asiba hakjang ama tawtharakliba miyoi asigi yet thangba khusa asida siriba langlaba sanagi khudop ase achamba miyoiba ama hektana siba khudop nate khudop ase afaba magul leiba makhalgi khudopni sana pamle pigani cheng phau pamle pigani tho o haringai thokpa matik mayai leiba khudopni kwak kwak tadaba ta hauro. Ujek waya singi marol khangluba Thoibi ising soke honarambadu toktuna kwak magi paujal adu nakong hakjina tarure. Kwak magi paujal adu tabada Thoibi mabukningda khalle. Karino tasengna kwak magi paujal ase asengbagi oirikadra. Asiba hakjang aduna kadomda aibu mukta yengsirane natragana yumda hanbana chunggadawriba zala. Thoibina asumna wakhal tawringe masu ure ilaptakna mathaklomda athenma mapa amada miyoi asiba matawribadu masu urakle. Hek ubada Thoibi masada swai lawi lepliba khungpham madudagi khara mathak karaktuna lepi. Thoibi khanba yaba khalaba matungda amuktangdi yenglagi khanduna chai ama paiduna isingda kumlai. Yamna ki hangoinadi kumlai adubu mingonda landaba tinki laikidaba Thoibini. Thongna poma puthokduna asiba hakjang adu turel mapal akhangba mafam amada ngamnanaba chingkhalaktuna asiba hakjang adugi khusada yenglai. Siramle iranglangba khudop ama khudop adu Thoibina lauthoknaba kanna hone adubu lauthokpa ngamde. Asiba hakjang adu isingda kuina leirubanara masa adu ichau chawkhatna Thoibina ui. Khudop adu suki matik chinkre. Honaba yaba honaraba matungda ngamlaktraduna mayana chiktuna lauthoknaba amuk honare. Ngasaidagi tuminna magi mataw yengliba nupi leisabi amadi mauna ha anigado kibana kham thengle. Khongleithuna chelaktuna mipum khudingmakta pau tamle. Ini dombigi mamong nupi Thoibido asiba hakjang ama chahori. Aikhoi kibana loire. Hanadagi sumadi mirol dadaba gumna tawbani. Hingchabi olabra kainoma tawri. Yam thuna konung yongnanaba chalase aduga pau tamurase. Asina chimba wahai kaya singa si amadagi ama mathang konung yokre. Mipum khuding mangaknaba amadi mipainaba phaunare. Tombi amadi ningthem Thoibigi apokpa chawba amadi sanatombisu pawpumba taraduna konung yawrakle. Khudakta lebak adugi mipum khudingma konungda tillare. Thoibido marolukna lebli ahal oiraba lepaki ningthaugi mangda ningthauna asumna hai. Nupi macha nahaki naming kari kawi. Iningthau aigi iming Thoibi kawi. Nupi macha nahakna khula sigi leiriba tureldagi asiba hakjang amabu chingkhatuna nahakna chai haiduna lepak asida pungjaw thilli. Lebak asida leiriba ahal angang khaidana mipainare. Ngasi thokliba thaudok ase aina sukuina chahi nifu hena ningthau oirakpa asida amukta phawba thengnaraktriba ngaklaba thaudokni. Nahakna karigi asiba hakjang adubu ningthauki waloidringe khunja amana khonjal kanna sumna laurai. Iningthau lebak asida mi chaba sahing chabadi thambigano ahakpa chairak pibiu khunja aikhoidi mi chaba sahing chaba hingchabi gumlubi misak asiga leminaba ngamjaroi. Chumme mana haise khunja aikhoi pumnamaka hingchabiga khunda minaduna hingba ngamloi matik chaba chairak pibiu. Asina chingba khunja amamamdagi magi oiba kaya phongdoknarei. Mayam pumnamak amukta tapthabikho. Mayamgi mipaiba pumnamak aiha khangjai. Karigumba nupi macha asina mara leiramlabadi mabu soidana ahakpa chairak pigani. Khunjagi aifanaba thaudang lakhotchagani. Adubu nupi macha asigi aroiba wa amadi aikhoi punna daminakisi. Nupi macha nahak sutaredana khunja sing asina kayada mipainare. Nahaki oiba wa hairo. Khunja singsu magi oiba wa phongdoknarakle. Matamse ka hena thengjingida hairo. Iningthau aihakti mi asiba chage tawjabana chade. Aina chahi tarani thoi surakpa kanda aibu pokpa pabana konungdagi kumlakpada aigi laifadibi amakhak leibiraki. Laifadibi adubu aihakna yamna nungshina luna tawjaki. Hayeng aigi luhongba numitni haiba numidang aduda chahi tarani thoidagi loinarakpa aina yamna luna tawjaba laifadibi aduga aiga aikhoi anigi aroiba oiki. Aibu pokpi imana haibagi matung in numidang aduda aikhoigi maningda hauba laphu makhongda mabu puraktuna aina yamna kapchaki.
ikhang khanghodana khutna saba lai fedibi aduna aibo kauraki isamaksu khanghode thodok ado matau karamna hokhiba thoibi magi lai fedibi amadi magi lai fedibi na mangonda piramba mangtak wari pumna makli duna khanghalli khunja singdo amuka hena ngakre ahan badadi kanana su thajaramde semjin sajinba wari oigani haiduna marai kanna hek mayenne thoibi masada iliba inafidu jena kisinduna purakliba khudop adu lauthokduna amuk makha taraduna aigi lai fedibi adugi mangtak aduna ngasi aina turelda ising sokpa komlakpada kwak ama khakna paujele madudi khudop ase aruba matik mayai leireba khudop ni haina khudop asigi matengna sana khangde lupa khangde thoo hairiba makhai thokani maduda aisu amuktang ni yenglagi khanduna asiba hakchang adudagi khudop ase yana chiktuna lauthokjabani karino ne mana haisiba sibu asengbo oigadoriba jara thadi onthona thajakhidreda khunja sing adu thajaba khara thajadaba khara pangsauto sangnei pangsonda sonei khunja khakta natre ningthausu punganga e ningthauna amuk makha tare e phare adudi khudop ada nangna hairibadumak changyeng tawduna hawjumma yengasi karigumba achumba oiramlaba pumnamak yaifaba oigani aduga karigumba sebjin sajin nasana nasa kanjanaba haisinba oiramlaba nangbu soidana chairak pigani ningthau aduna khudop adu lauduna phibam chana sem saduna leptuna changyeng adu yengle ningthauna sana lupa kaya ama thoo haina sonkibana ningthau amadi khunja singgi mamangda yamlaba sana lupa kaya paiduna thoragle pumnamak angakpa kumhai ama oikre ai thoe asidi sana mayam ama thoe thoibina haiba chumi mayam pumnamak angakpa oinakre ningthaugi aroiba warol hairagle khunja pumnamak na ubire nupi macha asina hairiba khudingmak achumba oi mitmangda thoklarabani na khunja pumba mipaiba kokpiro ningthauna khunja punamakta haiduna sana khudop adubu konungda cheksinna senaduna mafam chaba amada thamki lebak aduda awa ana khudong thiba nanglakpa matamda pumnamakki yaifanaba oina matengni jase haiduna yanakre thoibina khudop adu phangjaba asida makhoigi punsisu yamna nungaiba ama oiki ningthauna thoibigi mapuruiba ningthembuso ningthaugi achanba manai oihenki sana nungaitrado thoibigi wari se mamana wari libadu pungning changna tarambi chahi taraga homdoi muksurabi thoibisu pakhum pirai au ima yam nungai wari se nahama khelibi ba wari mayam dagi ngasigi wari sina inung hek nungai edi wari se aigi abongna ingonda aina angang oiringaida tatana liramkhiba wari matam adugi thoibido aikoi abo hoina nakhoidongna charokpa kanda thoibi kaubido chahi chama hena punsirambi hai sidagi hena yamna wari libiki hayengkhai aisu pabana lebirakpa italai phadebi mayam se hena luna tawbidoini mani tawbigadabani adubu matam aduda thoibigi lai phadebi ado mana luna tawbibadagi marol thoraktuna mabu mangtak piki haidun hoinane madu hekta phangadaba natte thoibi matam aduga hojika yamna khetnare imana hainingbadi nasagi na potpu luna cheksina tawbiba amadi magulaina sijinaba aduna nangi tungi punsida mai pakpa tasin khomjin ba haibi oigadoribani wakhal tabro imana haisibo hoi ima sana khajik noktuna abokna ne aingonda wari libiba matamda ainasu thoibido yamna pamjakhi matamduda wakhalda khanjakhibani matam maduda aise poklamlabadi soidana thoibi adubu uba phangjaramgani khalibani imana ne thoibido yamna pamjaman khraduna nangbu imana thoibi haina kauribani ima minasu adum hairei aigi mingse yam phajai haina tanja aduda thoibi mapa chawrel adu mama machagi nakta laklame ai namana chabu kari wari sanaram libanun he baba imana ne thaina lai phadibiga thoibiga ki wari libirini yam nungai jani wari se aisu baba na lebirakpa italai phadibi mayam se nuksina luna adum tawbigani italai phadibi khakta nati loinamak nungsiba ngamba oidoine baba mani tawgadabani maramoi ado matam asidi thengkhre pothanaba tawru ipasune hayeng anganbada langphai chatkadawribanina ipasu potharage ko wari asi matang asida loijare